Bafowethu kuthiwa igcokama lu-mastermind-ke of umaskandi-ke laphana-ke uma uzwa ngakubuhlakali-ke nanobuchule bokwenza into zakhe. Le nto sisabalala kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana-ke abantu-ke bakhuluma-ke izinto ey'ningi ngale list-ke yey'ngoma-ke ayikhiphile-ke eziwu-4. Bathi uMthandeni-ke uyakwazi ukudlala-ke ngomqondo yabantu, ephinde edlale-ke ngomqondo yama-enemies akhe noma-ke izitha zakhe-ke laphana-ke ey'khona endimeni. Ngoba-ke abantu abaningi-ke bebelindele ukuthi-ke uzodedela-ke utalatiya-ke olujwayelekile-ke lwey'ngoma-ke okungenzeka-ke zibe u-12 or 13 kuya ku-14-ke laphana-ke njengokujwayelekile. Wabona qhamuka-ke ney'ngoma eziwu-4 kuphela kwangakholwa muntu. Uthe saqhamuka nalezi ngoma eziwu-4 kuphela kwangakholwa muntu. Sikhumbule kule CD cover noma ke le album cover noma le EP cover ayenzile ke laphana-ke uphethe ama-gloves amhlophe akhomba ngokusobala-ke ukuthi-ke akasekho-ke ey'mpeni-ke zomaskandi. Wabafowethu lo mfo usebenzisele kakhulu umqondo ngokusho-ke kwabantu-ke laphana-ke bakhala ngokuthi-ke u-mastermind-ke wale game yomaskandi-ke laphana-ke njengoba-ke ekwazile ukudidisa abantu umqondo-ke wabayisa le abanye-ke baze bagcina-ke sebeqhagela bakhuluma-ke izinto ey'ningi ezahlukahlukene-ke kanti-ke uyazi yena-ke ukuthi-ke usesenta-ke nalento yakhe-ke ayenzayo-ke la endimeni-ke. Abalandeli-ke bakamaskandi-ke bamthathe njengo-mastermind-ke laphana-ke njengoba-ke sazi kamhlophe ukuthi igoma elisha-ke laphana-ke liyinsizwa-ke enobuhlakali-ke obujule kakhulu. Sikhumbule-ke besimlindele ukuthi-ke uhlezi akhipha-ke amasingili-ke ahamba namantombazane-ke noma-ke ahambisana ney'ntokazi-ke laphana-ke kodwa kule game ushintshile-ke wabuya ngomunye ugiya number 4 asazi-ke mokonje bafowethu ilezo.